Provokator kamu. Orang cobet. Orang cobet lagi ngasih apaan? Belum. Ini punya apa? Ini gua gelangan emas. Ayo. Ini gelangan emas juga. Belum. Ayo kita kasih ya. Jangan lupa subscribe, like, komen. Ya. Helm. Irsyad Maulana ya. Ini namanya helm. Ini namanya Sultan. Yo Provokatora Kimo. Ini namanya Abang Ganteng. Butai. Kamu saya tidak lagi. Bakalan nih guys, orang PA guys, lagi masukin bur guys. Orang cobet. Lagi malas kamu ya. Nih guys, lagi berantem guys. Mana lagi om? Ada orang tolong guys. Ya. Ya apa yang terjadi guys, ini papa Elo. Buka aja kamu kalau bisa. Kandangnya keren sekali guys. Kita buat sendiri. Ayo guys. Sekarang kita ngerasain banget sih. Emang udah biarin. Nih udah mati dah. Jangan. Udah apa mati. Ini orang cobet guys. Ini sampai selesai ya. Terus, dah. Masuk. Ambil lagi yang mana? Bondol. Bundul yang mana? Bundul udah. Belum. Belum. Gua nggak jadi bondol. Bundul atas, bundul atas. Iya. Main kunci masih salah. Nah, belum dikunci lagi. Belum lah, mama ngapain? Sama saya tuh belum dikunci. Mau tampak kau. Bundul. Guys. Oh, burung bagus kan. Ini burung bagus, jangan dikasih. Jangan. Ntar nambah sakit. Nah, coba bawa. Bawa. Bondol. Ya bener pegangnya burung mahal itu. Soalnya kalau nubruk bu. Biasa mikir bukan. Jedar. Ya. Gua turun jedar. Nih suruh helm aja guys. Gua nggak tahu, gua mau. Dih. Udah besok ntar. Aku besoknya. Gue mau ngawinin malam. Ya udah nih Ki. Cuci. Halo guys. Cuci segala lu taruh sono. Ambil gini sana. Saya akan ambil burung yang lain. Ambil yang banyak lah, lebih banyak. Nih guys, bondol saya udah terkenceng, udah nyampe gondrong petir. Besok akan dilepas. Burung ini guys. Ini besok akan dilepas. No, digreleng. Iya guys ya. No, ada orang cobet, apain tuh? Buset, ada orang cobet guys. Burung sakit guys. Itu burungan sayur. Kalau mau beli 5.000. Ya, burung sayur tuh guys nih guys, burung mantep. Yang dipegang pakai baju apanya nggak tahu dah. Barca, buset, mantep banget tuh guys, kandangnya di situ ya guys. Tuh. Burung mana ya? Oh, lihat guys, mantep banget. Dibesek, ambil. Belum, ambil aja. Ya. Bukan itu, salah. Itu kawinin malam tuh, kawinin malam. Iya, kawin malam, ambil cewek aja. Ntar. Ambil. Ini yang ini terbesek. Ini coklat. Yang ini kawinin malam. Apa lu di coklat? Oh, Sekarang selap ya guys, selap. Selap bayi guys. Kawinin malam aja guys. Selap mah nggak bisa dikawinin malam. Tuh ambil. Apaan sih namanya? Udah, gue matiin ya. Jangan. Ya, gua matiin terakhir nih guys, ini terakhir. Ya udah. Ini gua kawinin malam nih. Iya, kawinin. Yuk, buka. Nih, ini yang hitam selap masukin aja. Hitam. Ini Kiki, mari. Ini itunya taruh burungnya di besek. Hitam selap. Hitam ini. Iya.